Nan dam cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Dipa ni 21 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Chinram cozah a cohlangmi tualchungmi hna cu Chin Brotherhood chungtel CDF Kanpetlet nih an geihkalnak nawl an onh hna lo. Chinram Kanpetlet peng ah Chinram cozah thazaang a petu tualchungmi hna cu Chin Brotherhood chungtel a simi CDF Kanpetlet nih an geih luhchuahnak nawl an onh hna lo kong Kanpetlet Council nih December ni 18 zan ah an thanh. December ni 17 ni zong ah mizaw a zual ngaimi thlopbul ning in Magwe ramṭhen Saw khuapi lei ah a ṭummi Pu Hai Ling le sikhan ah i zohter ding a kalmi naupawi liomi nu pakhat le kum nga tang ngakchia tal in nu pali, pa pali tiin an dihlak minung pariat cu Chin Brotherhood chungtel a simi CDF Kanpetlet nih an gei luhchuahnak nawl an onh hna lo. Minung hawi cung zawnruahnak ah phung an buar. Chin Brotherhood chungtel CDF Kanpetlet ralkap 15 nih an gei luhchuahnak nawl an onh hna lo pinah suimilam pahnih chung an hrocer hna i an ṭhihphaih hna hnu ah Caw khuapi lei ah cun an thlah ṭhan hna. Cu hnu ah CDF Kanpetlet ralkap pahra hrawng nih hriamnam tling he Pu Ha Ling cu mizaw inn ah luh hnu in an tlaih i cun suimilam 12 in zanlei suimilam panga le cheu tiang chekhlatnak an tuah tiah Kanpetlet Council nih an langhter. Tualchung mi nih an hmanmi Kanpetlet Saw pehtlaihnak lampi ah Chin Brotherhood chungtel a simi CDF Kanpetlet nih gei an tuah i Chinram cozah a cohlangtu thazaang a pemi paoh cu luhchuah an senh hna lo nain Chin Brotherhood a ṭanhtu thazaang a pemi paoh cu zalong tein luhchuahnak nawl an onh hna tiah Kanpetlet Council nih cun an langhter. Chin Brotherhood chungtel a simi CDF Kanpetlet ralkap pawl tuahsernak cu tualchung mi hna i an nunnak le an ngeihchiah thilri venhimnak si loin tualchung mi hna cungah hriamnam i bochan in atu bantuk in nuhrin covo an buarmi cungah fakpi in kan doh tiah Kanpetlet Council nih cathanh ah an langhter chih. Chin Brotherhood le ṭangṭi phu nih Mindat le Falam khuapi um sac sakhan zeimawzat an lak i sac 160 leng nih hriamnam an chiah. Chinram Mindat le Falam khuapi lak kahdohnak cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih a luancia November ni 9 ni thawk in an kalpi i khuapi chungah a ummi sac ralhrang sakhan zeimawzat zong an lak khawh pinah sac ralhrang le an kuttang palik 168 nih an hriamnam an chiah i an i ap kong Chin Brotherhood nih December ni 20 ah an thanh. Operation CBT in kalpi cuahmahmi Mindat khuapi lak kahdohnak caan chungah Mindat khuapi ah sac ralhrang le palik nih umhmun an khuarnak Sanmintiri Pawlra Sanpiah sang um cozah rianṭuan umnak inn pawl District Construction, Tawa Tlang, Mindat Hotel, Miahle Pumpara le Mengli hmun sakhan pawl cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih kahdo in an lak i Mindat khuapi um palik sakhan le Khalaya 274 battalion sakhan zong pehzulh in an kah lio a si. December ni 15 ni ah Mindat khuapi um palik sakhan in sac ralhrang an kuttang palik le an chungkhar tiin an dihlak minung 123 nih hriamnam an chiah. Falam khuapi la kahdohnak zong ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Falam pengkomh palik zung, Falam peng palik zung, sakremhnak zung, penguk zung le sizung cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih kahdoh in an lak i sac ralhrang kuttang palik 45 cu November ni 12 ni ah hriamnam he an i ap tiah Chin Brotherhood nih an langhter. Chin Brotherhood nih Mindat khuapi le Falam khuapi ah a tang rihmi sac ralhrang sakhan pawl cu tlamtling tein kan lak khawhnak ding ah pehzulh in kahdohnak kan kalpi lai i ṭangṭi phu hna he Chinram chung in sac ralhrang an thian khawh nakhnga zong pehzulh in kahdohnak kan kalpi lai tiah Chin Brotherhood nih cathanh ah. MTC MDF ralkap hna cu AA nih Christmas laksawng ah caw pathum an hlut hna. Chinram Mara hmunram ah hrambutmi MTC MDF ralkap hna cu Rakhine ralkap ULA AA i number pathum Brigade nih Christmas laksawng ah tiin caw pathum an hlut hna kong Maraland Defense Force MDF nih December ni 19 ah an thanh. Mara miphun hna nih kum fatin kan tuahmi Christmas lawmhnak ah Mara miphun luatnak ding caah rianṭuan cuahmah liomi ralkap hna hman ding ah tiin ṭangṭi phu kan si lengah ram innpa kan sinak lungput nganpi he dawtnak in ULA AA number pathum Brigade nih caw pathum laksawng na kan pekmi cungah kan lung aa lawm tuk tiah Maraland Defense Force MDF nih thawng an thanh. USA ah Myanmar rammi pakhat nih a nupi le a fale pali a thah hna i amah le mah aa that ve. United States of America Utah ramkulh ah khuasami Myanmar rammi chungkhar pakhat ah hringtu an pa nih a fale pali le a nupi a thah hna hnuah amah le mah aa that ve kong AP thonglaknak nih a langhter. USA khuasa Myanmar rammi refugee chungkhar pakhat ah hringtu an pa nih a fale pali le a nupi a thah hna i amah le mah zong aa that ve. A fale pali lakah minung pakhat cu a thawcat lo i hliamhma he an hmu tiah theih si. December ni 17 ah United States of America Utah ramkulh Salt Lake City, West Valley City ah a ummi inn pakhat ah Pu Dera kum 42, a nupi Pi Bu Me kum 38 le an fapa Bon Re kum 11, an fanu Christina Ri kum 8, an fanu Neme kum 2 tiin chungkhar khat minung panga hna i an ruak cu hmuh an si. An fapa upa bik Shere kum 17 cu a lu ah meithal hma he a nung in hmuh a si i sizung ah an thlopbul liopi a si tiah AP thonglaknak nih a langhter. Hi kong he pehtlai in America palik nih cun hringtu an pa nih a fale dihlak le a nupi cu meithal in a kah hna hnu ah amah le mah zong aa that ve tiin an zumh kong an chim. Hringtu an pa kut chungah meithal kan hmuh i thil sining cu pawngkam naihniam zong nih an hngal lo. Anmah he chungkhat a simi minung pakhat nih a pehtlaih hna nain a pehtlaih khawh hna lo hnuah an chungkhar in an rak thih dih cu hmuh a si. Hi kong he pehtlai in midang kan lunghrinhmi hna a um lo tiah ṭuanvo ngeitu palik nih an chim. AA nih Western Command headquarter cu a ningpi in an lak. Rakhine ramkulh an khuapi hrambunh Western Command headquarter cu AA nih a ningpi in an lak i Deputy Commander Brigadier General Tang Ṭhuan le Brigadier General Caw Caw Tan zong an tlaih hna kong Rakhine ralkap AA in chimnak nawlngei Khaing Tu Kha nih a chim. December ni 20 chu suimilam 12 tluk ah Napakha headquarter cu AA nih a ningpi in an lak i Deputy Commander Brigadier General Tang Ṭhuan le Brigadier General Caw Caw Tan zong an tlaih hna tiah theih a si. Chun suimilam 12 tluk ah Western Command headquarter cu tlamtling tein kan humhak khawh cang. Napakha i Deputy Commander Brigadier General Tang Ṭhuan le Brigadier General Caw Caw Tan zong kan tlaih hna. A zaammi sac ralhrang pawl zong kan dawi hna i pehzulh in kan kah hna liopi a si tiah Rakhine ralkap AA in chimnak nawlngei Khaing Tu Kha nih cun a chim. Yephyu le Yepeng um sac sakhan pahnih an lak. Officer pahnih tel in sac 14 an thi i minung pakhat an tlaih. Tanintari ramṭhen Yephyu peng Kampak hmunram Yekan town ah umhmun khuarmi sac ralhrang microwave sakhan cu kahdoh in an lak i Lieutenant Colonel pakhat tel in sac ralhrang paruk an thi pinah minung pakhat an tlaih kong Dona Kolum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 17 zinglei suimilam pali le cheu tluk ah Yephyu peng Kampak hmunram chungah a ummi Yekan town ah umhmun khuarmi sac ralhrang microwave sakhan cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih drone in bomb an thlak hnawh hnu ah tanglei in an luh hnawh i kaphnih kar kahdohnak suimilam pakhat hrawng a rauh hnu ah sac ralhrang sakhan cu tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang lei in Lieutenant Colonel pakhat tel in minung paruk an thi i pakhat kan tlaih. A tangmi sac ralhrang dang pawl cu hliamhma he an zaam hna caah an sakhan kan khanghpiak dih hna i zing suimilam paruk le cheu tluk ah dohthlennak hriamtlai phu hna cu him tein hnulei kan pil kho ṭhan. Sac ralhrang sinin MA1 meithal zunthum 5.56 kuanfang 578, 60 mm hriamngan zun khat, 60 mm hriamngan kuan lung 11, 40 mm hriamngan kuan lung 36, computer pakhat le hriamthil dang zong kan lak chih khawh tiah Dona Kolum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Cu pinah sac ralhrang i Khamaya 273 Battalion Central zong Thawei peng hriamtlai phu TPLF, DDPDF le Yephyu Pakapha ṭangṭi phu hna nih drone in bomb an thlak hnawh i sac ralhrang pali an thi tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in December ni 17 zinglei suimilam 6 tluk zong ah Ye peng chaklei number 8 lampi cung um Kuncai khua ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak sakhan cu dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i zinglei suimilam 7 le 42 tluk ah tlamtling tein an lak tiah theih si. Cu sakhan la kahdohnak ahcun Khamaya 578 Battalion in captain pakhat tal in sac ralhrang pali an thi i hriamnam zeimawzat zong an lak chih khawh. Kahdohnak caan chungah dohthlennak hriamtlai phu lei in Dona Kolum ralkap pakhat le Hmunram kulh hrambun NMSP AD in ralkap pakhat tiin ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung pathum nih hliamhma an tuar ve tiah Dona Kolum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun. Pakhoku le Myai ah rallam sialmi sac nih khuate pali an luhhnawh i tualchung mi pahnih an thah hna. Khuasaknak inn 100 leng an khangh. Magway ramṭhen Pakhoku peng le Myai peng ah rallam sialmi sac ralhrang nih khuate pali an luhhnawh i tualchung mi pahnih an thah hna. Khuasaknak inn 100nak tlawm lo an khangh tiah Myanmar Army ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 11 zing suimilam 6 tluk ah Pakhoku peng Yelale khua um Pyusawṭhi sakhan cu dohthlennak hriamtlai nih an kah i an lak hnu ah sac ralhrang nih Pakhoku le Myai peng i pehtlaihnak khuate pawl cu rallam sial in an luhhnawh hna tiah theih a si. Sac ralhrang rallam sialmi nih Wacun khua, Yelaci khua, Pi khua le Yuatayi khua ah tualchungmi khuasaknak inn 100nak tlawm lo an khangh pinah tualchungmi pahnih tlaihkhih in an thah hna i tualchungmi a thong tluk hmunhimnak ah an zaam tiah theih a si. Pakhoku khuapi hrambun Khalaya 252 Battalion luhhnawh in an kah i sac pahnih an thi, PDF pakhat nunnak a liam. Magway ramṭhen Pakhoku khuapi hrambun sac ralhrang Khalaya 252 Battalion cu hriamngan hriamhme he luhhnawh in an kah hna caah ralhrang lei pahnih an thi tiah Burma Revolution Ranger chungin ṭuanvo ngeitu Lieutenant Colonel Cartoon nih a chim. December ni 18 chun suimilam 2 le cheu tluk ah Pakhoku khuapi hrambun Khalaya 252 Battalion gate le battalion chung cu dohthlennak hriamtlai phu nih hriamngan hriamhme he luhhnawh in an kah i ralhrang lei captain pakhat tal in pahnih an thi. Midang pahnih nih hliam an tuar tiah theih si. Battalion check gate minung pahnih lawng nih an kah i captain pakhat cu mithmuh ah a thi. Kahdohnak minute 5 chung tluk lawng a rau. Kanmah lei in ralkap pakhat nih hliam a tuar tiah Burma Revolution Ranger in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu hna cu Pakhoku peng PDF company pakhat le Burma Revolution Ranger hna an si. Nigeria ram Christmas puai tuahnak hmun pakhat ah minung an tam tuk caah ngakchia 35 an thi. Nigeria ram nitlak thlanglei Ibadan ramkulh chung Christmas puai tuahnak hmun pakhat ah minung an tam tuk ruangah ngakchia 35 an thi i midang 60 sii-inn an phan tiah ṭuanvo ngeitu palik nih December ni 19 ah an chim. Christmas puai tuahtu nih mizapi sinah tangka le eidin an phawtzamh hna i mipi pawl hmailu khawhnak ding in an i namchih hna caah an tlu i atu bantuk in an thihnak hi a si. Thilcannak hmun ah ngakchia 5000 nak tlawm lo an i pumkhawm tiah tualchungmi nih an chim. Khuapi um minthang pakhat a simi Nomi Talchi in Christmas puai a tuahpiaktu minung pariat tlaihkhih an si tiah ṭuanvo ngeitu palik nih an chim. Ngakchia thihlohnak kong he pehtlai in President Bola Tinubu nih a ngaihchiatnak langhter in chekhlatnak ṭha tein tuah ding ah nawl a chuah tiah theih a si. Ngakchia a tlaumi chungkhar hna cu sii-inn kal ding in ṭuanvo ngeitu nih an nawl hna. Ngakchia hliamtuar paruk chungah pahnih lawng an nungdam i minung pali an thi tiah sibawi hna nih an chim. Nigeria ram hi tangka le eidin lei harsatnak a fah tuk caah a luancia March thla chung zong ah khan Abuja khuapi pawng facang phawtzamhnak hmun ah minung tam tuknak in 23 an rak thi tiah theihchih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.